Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yixin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yixin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yixin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yixin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yixin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yixin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yixin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yixin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yixin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yixin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yixin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yixin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yixin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yixin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda.
Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah. Namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah.
Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian.
Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata.
Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia.
Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit,
Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yixin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yixin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yixin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yixin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yixin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yixin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yixin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yixin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yixin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yixin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yixin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yixin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yixin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yixin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya,
ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis.
Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan,
Namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup,
mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yixin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yixin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yixin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yixin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yixin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yixin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yixin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yixin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yixin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yixin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yixin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yixin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yixin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yixin.
Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis,
tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon Willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata,
melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam.
Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah,
Langkahnya kian goyah. Namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada. Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak. Mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin,
Tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang,
menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh, berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yisin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yisin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi, membasahi kota Hangzhou dengan tirai kelabu yang seolah tak berujung. Danau barat tertutup kabut tipis, perahu-perahu kecil berayun perlahan di tepian. Di bawah langit yang muram itu, seorang wanita berdiri sendirian, memandang permukaan air yang bergetar oleh tetes hujan. Air mata mengalir di pipinya, bercampur dengan hujan hingga tak lagi bisa dibedakan. Namanya Luo Yisin. Hidupnya berubah sejak ia kehilangan ibunya pada usia muda. Sejak itu, dunia mengajarkannya untuk kuat, meski hatinya rapuh. Ia bekerja keras, menutup perasaan, dan menahan luka sendirian. Air mata baginya bukan kelemahan, melainkan cara bertahan ketika tidak ada tempat untuk bersandar. Tak jauh dari tempat Yisin berdiri, seorang pria memperhatikannya dari balik bayangan pohon willow. Shen Hao, pria yang namanya dikenal di dunia bisnis, tampak tenang di luar, namun hatinya selalu gelisah. Pertemuan mereka terjadi tanpa rencana, seperti hujan yang jatuh tanpa peringatan. Sejak hari itu, Yisin dan Shen Hao sering berada di ruang yang sama. Shen Hao adalah tipe pria yang jarang menunjukkan perasaan, terbiasa mengendalikan segalanya. Yisin adalah wanita yang menyimpan luka di balik senyum tipis. Dua dunia yang berbeda itu perlahan saling mendekat, bukan lewat kata-kata, melainkan lewat kehadiran yang diam. Namun cinta jarang tumbuh tanpa ujian. Yisin terjebak dalam masa lalu yang belum selesai. Hutang keluarga, penyakit lama yang diam-diam menggerogoti tubuhnya, dan rasa bersalah yang tak pernah terucap membuatnya memilih menjauh. Ia merasa tak pantas menerima kebahagiaan yang terlalu hangat. Setiap perhatian dari Shen Hao justru membuatnya semakin takut kehilangan. Shen Hao, di sisi lain, membawa bayangan masa lalu yang kelam. Kematian adiknya akibat kecelakaan membuatnya membenci kelemahan dan air mata. Ia mengira cinta berarti melindungi dengan jarak, mengira diam adalah cara terbaik untuk menjaga. Tanpa disadari, sikapnya melukai Yisin yang justru membutuhkan kehangatan. Kesalahpahaman tumbuh perlahan, seperti retakan kecil yang diabaikan hingga akhirnya memecah kaca. Yisin mulai menarik diri, menyembunyikan kondisinya yang semakin memburuk. Tubuhnya sering lemah, langkahnya kian goyah, namun ia tetap tersenyum di hadapan dunia. Air mata kini hanya jatuh saat ia sendirian, di balik pintu tertutup. Pada suatu malam, hujan turun lebih deras dari biasanya. Kota tenggelam dalam cahaya lampu yang kabur. Yisin berjalan tertatih di tepi danau. Napasnya berat, pandangannya buram. Setiap langkah terasa seperti mengulang seluruh penderitaan hidupnya. Di sana, di bawah hujan yang dingin, tubuhnya akhirnya menyerah. Saat Yisin terbaring di ranjang rumah sakit, Shen Hao baru menyadari betapa rapuhnya wanita yang selama ini ia anggap kuat. Lembar-lembar catatan medis membuka kebenaran yang disembunyikan dengan rapi. Penyesalan datang terlambat, menyayat lebih dalam dari kata apapun. Hari-hari di rumah sakit dipenuhi sunyi. Yisin terbangun dengan tubuh yang semakin lemah. Shen Hao selalu ada, berdiri di sisi ranjang, menatap wajah pucat itu dengan mata yang merah oleh air mata yang ia benci. Untuk pertama kalinya, ia mengizinkan dirinya menangis, menyadari bahwa cinta tanpa air mata hanyalah kesombongan. Namun waktu tak menunggu penyesalan. Musim berganti. Hujan reda, berganti cahaya matahari yang lembut. Yisin semakin sering menatap langit dari jendela, seolah mencari sesuatu yang jauh. Shen Hao menggenggam harapan yang semakin rapuh,
berusaha menebus semua jarak yang pernah ia ciptakan. Pada suatu pagi yang tenang, Yixin tertidur dengan senyum tipis. Udara kamar terasa ringan, terlalu hening. Shen Hao berdiri membeku, menyadari bahwa cinta yang ia jaga dengan jarak akhirnya pergi dalam diam. Hari pemakaman diguyur hujan lembut. Air mata Shen Hao jatuh tanpa henti, menyatu dengan tanah basah. Di antara bunga-bunga putih, ia akhirnya memahami bahwa cinta sejati tak selalu tentang memiliki, melainkan tentang merasakan sepenuh hati, meski harus kehilangan. Waktu terus berjalan, namun bayangan Yixin tak pernah benar-benar pergi. Danau barat tetap ada, Willow tetap bergoyang, dan hujan tetap turun di musimnya. Shen Hao sering kembali ke tempat pertama mereka bertemu, berdiri dalam diam, membiarkan air mata jatuh tanpa disembunyikan. Karena di sanalah ia belajar satu hal, bahwa cinta memang lahir dari kebahagiaan, tetapi tumbuh dan abadi dalam air mata. Dan meski air mata itu tak mampu membawanya kembali, cinta itu tetap hidup, mengalir bersama hujan, selamanya. Hujan turun sejak pagi.